Fammi chiappà chillu scellerato 'e mio figlio io. È turnato dall'America, è arrivato ieri sera, mo sta a casa, sta là. Aggio mannato 'e figli suoi. Fammi vedè si mi risponde stu scemo, non sono potuto andare. Pronto? Pronto? Eh, chisto è cchiù scemo 'e primma, è turnato io. Pronto? M'hê fatto sta dieci anni, 16 anni 'e famme, a me e 'e figli tuoi. Pronto? Assunto. È Assunto. Proprio lui. Sì, è Milocco. Vincenzo. Stanno tutti quanti là. Salvatoriello mio, ma sei contento? No, non è proprio contento di vedere. Pinuccio. Oddio, come si è fatto Pinuccio si è fatta bella. Faccio vista la coppa E per forza, che lei è 2 quintali. Tutto vicino a me. Non me la E non lasciate, non facete venire a domenica. E non mi sazio per guardare. E non ci siamo saziati più senza mangiare. 10 secoli sono stato. 10 secoli siamo stati più quieti. Io non vedevo l'ora. Ma ancora orologio tieni. Ah, è tornato, andare a te ne stiva là. Com'è addosso? Sto al telefono. Non mi sono potuto venire. Picchiarello. Ah, collana, è vero, è vero. Ah, me l'hai portato, bravo. E che è la collana? Sto ciondoletto e lui sono pigliato la coppa a bancarella. Pure chiuso. Sto qua al telefono, scemo. Vuoi rispondere? Non ti posso rispondere perché tengo la diarrea. Sono 2 giorni che tengo la diarrea, sto un po' gabinetto, vado e vengo. Mi suonava sempre a A me ti suonava la nucciata. La vecchiarella mia innanzi alla Io tengo artrosi in te ginocchia. Ma quella vita sempre risposta. Ah, ho fatto che mi hanno fatto sempre rispetto. Voi siete state sempre attorno a Ma hanno messo in mezzo, che mi hanno combinato. Ma grazie a Dio, mo, mo non le manca niente. Non mi manca niente, non tengo la pensione, non tengo soldi. Povera mamma. Questi quattro perucci che hai portato da me. Ma non chiami No, qual allenamento, qua Santa Chiagnere. Stasera ci volemmo scapricciare. Scapricciare, ci volemmo intossicare. Da volta. Sto al telefono. Perché non si affaccia. Ah, facciamo. Chiama la vecchiarella. Mi chiamano. Sogni, sogni, E hai capito? E sto qua al telefono. Ehi! Ma guarda la faccia che sono che casi da baracca. Sto qua al telefono. E per forza sono al telefono, si proprio scemo, mettete lente, mettete l'acustica, la trombetta in orecchia. Mamma, dove sta? A da volta. Nessuno mi risponde. E che tanto a rispondere a fare, tu ci scemo. Pazzo con maci. E per forza non mangi da 10 anni. Chi chiama, chi mi sfugge, chi sa nasconde. E si nasconde, voglio vedere. Salvatoriello con la scolla A, nera. a scuola nera, ma quale scuola nera? Che è una maglietta che si porta? Sera che si fa. Ma che capito? Hanno voluto Voi piccini, ma, che, sempre ma fammi fare una rottata, oi. Meglio, meglio, a desiderare un Per 10 anni l'abbiamo desiderato noi. Insieme a vecchia mia. Insieme a me. Braccia a E poi se ne fa, mi braccia a me, sto babasone grosso grosso. mamma. A tavola. Dove sta? Sto qua. Date la vecchia mia. Ah, vecchia. Che sono ritornato. Davvero, che sei tornato a fare? Wow, si era affondato un bastimento. Sì, la terza guerra mondiale, una strage facevamo per mezzo amici. Ma tu sei proprio scemo. A tavola. Mamma, dove sta? Sto qua. Ma che sei proprio scemo. Rispondi al telefono. Uè, rispondi al telefono. Ah, pronto, pronto. Ehi, mamma, sei tu? Ehi. Che a dove sta? Sono nella toilette seduto sulla tazza. Sto a fare la cacca. Stronzo!